Bâdâ mangkèn ana' bângal ka rèng towana? Sip. Jawaban telak. Langsung bânnya'. Bisa saja yang menjawab itu adalah korban. Bâdâ'â mangkèn red-morèd sè bângal ka ghuruna? Possa. Full. Èngghi? Maka bilamana ada banyak musibah yang terjadi samangkèn panèka, jangan menyalahkan siapa-siapa. Salana ghulâ bân sampèyan. Betul? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Yang sama-sama kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, segenap pengasuh pondok pesantren, pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus Kiai Haji Ahmad Mujib Imron, Kiai Haji Syamsul Arifin, Kiai Haji Ahmad Ridwan Khalil, Kiai Haji Zabidi Hunain, Kiai Haji Asnawi, wa man ma'ahum minal ulama, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya Bapak Kepala Desa, beserta segenap forum pimpinan, forum koordinator pimpinan di kecamatan, panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka haul dari hadrat almarhum Kiai Hafazah, segenap Bapak Ibu sekalian, wali santri, simpatisan, rahimakumullah. Pertama, ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan apojhi sokkor dâ' ka Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Karena sampai detik ini, kaulâ bân panjhennengngan ghi' èparèngè sehat, ghi' èparèngè lanjhâng omor, malar moghâ terrosa sehat, malar moghâ ghi' terrosa lanjhâng omor, fi taatillah wa taati nabiyyih. Bapak Ibu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, kita hadir samangkèn ka'dinto memperingati ghuru kaulâ ajunan, Kiai Hafazah, èngghi. Beliau sudah meninggalkan kita. Beliau sudah tidak bersama kita. Tapi tetap kita mengenang beliau karena jasa-jasa beliau. Dhâddhi, orèng ka'dinto mènabi aghâdhuwân jasa ketika masih beliau hidup, ka'dinto tantona nalèkana abâ'na ampon wafat, palèman acabis ka Allah, namanya tetap harum. Sè rèpot panèka tako' ghulâ bân sampèyan ghi' odi' la ta' èangghep orèng. Wujuduna Ka'adzabina, adanya kita sudah dianggap tidak ada bân orèng. Maka seringkali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan pesan kepada kita, ketika kita masih hidup, abâ' ghi' odi', jhâ' lebur kè'-nyakè'èn orèng laèn. Sampai Rasulullah pernah berpesan, "Wallahi la yu'min. Wallahi la yu'min." "Man ya Rasulullah?" "Man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu." Demi Allah tidak beriman. Demi Allah tidak beriman. Siapa itu Rasulullah? Kok sampai segitunya? Rasulullah menjawab, "Orang yang tetangganya tidak merasa aman atas kejahatannya." Dhâddhi, èdhâbuwi sareng Nabi, "Orang itu tidak beriman, orang itu tidak beriman, orang itu tidak beriman." Pas ta' gung-tanggung, pas èangghep ta' beriman, ta' samporna iman. Pasèra ka'dinto Nabi? Ternyata Nabi menjawab, "Mon bâdâ orèng sè tatangghâna ta' èpanyaman neng-enneng dâri kajahatanna." Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Semoga kita tidak seperti itu. Amin. Kita ditimpa penyakit wajar, karena kita manusia. Yang penting bukan kita menjadi sumber penyakit. Èngghi kan? Jadi, kita ditimpa masalah wajar, karena kita manusia. Hidup di dunia ndak ada ceritanya yang tidak tertimpa masalah. Buktèna ponapa? Nabi kaulâ bân panjhennengngan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau ka'dinto manusia yang paling dekat kepada Allah. Manusia yang paling dicintai oleh Allah, tapè ta' ambu sè ècapo' masalah. Ketika berada di Mekah, beliau akhirnya harus keluar ke Madinah. Sampai ketika beliau ka'dinto keluar dari Mekah, ka'dinto ghi' atolè ca'èpon ka Mekah. "Wallahi, innaki ahabbul ardi ilallah wa ilayya." He Mekah, demi Allah, sampèyan nèka kennengngan tempat sè palèng èkacintai sareng Allah. Bân ternyata tempat sè palèng èkacintai bân kaulâ. Coba. "Walaula anna qaumaki akhrajuni ma kharajtu." Jhâ' sakènga kaomma sampèyan Mekah ta' makalowar kaulâ, ta' ngosèr kaulâ, kaulâ ta' kèra kalowar dâri Mekah. Allah. Coba. Nabi yang paling mulia, sè cè' moljâna, kancana ka'dinto bânnè manossa, Malaikat Jibril. Ta' gung-tanggung. Dhâddhi, mon kaulâ bân sampèyan andi' bodyguard, kita punya bodyguard polisi, tentara. Nabi Muhammad bodyguard Malaikat Jibril. Tapi ternyata beliau harus keluar dari Mekah menuju Madinah. Hijrah ke Madinah. Sè èngghi bâktona ka'dinto Madinah bukan tempat seperti saat ini. Tempatnya wabah panas. Sampè' Nabi Muhammad ka'dinto èghâ'-tèghâ'aghin, èna'-perna'aghin. Sampè' Nabi Muhammad berdoa kepada Allah, "Allahumma habbib ilainal Madinah ka hubbina Makkah au asyad." Ya Allah, cintakan kepada kami Madinah sebagaimana cintanya kami ke Mekah, atau kalau perlu, lebih cintakan Madinah kepada kami daripada Mekah. "Wanqul hummaha ilal Juhfah." Ya Allah, pindahkanlah penyakit panas ke Juhfah. Segitunya Rasulullah. Dâpa' ka Madinah, bânnè tempat man-nyaman lambâ'. Tempat kennengnganna penyakit lambâ' Madinah. Tapi Nabi Muhammad èpakon berangkat, harus keluar dari Mekah. Kenapa? Ta' langkong, ta' langkong. Bahasan bekasan. Èosèr bân kaomma. Allah. Apa polè pagghun kaulâ bân sampèyan, rèng asem rajâ bân. Ini kan tuh. Ngghi, bhender, ngghi? Ngghi, makè la rajâ accemma. Ngghi kan asem rajâ kan. Makè la rajâ accemma. Pegawat kaulâ bân sampèyan, pas ta' ècapo' masalah. Masalah malolo. Apalagi yang berkaitan dengan pondok pesantren. Kiai ka'dinto, pengasuh, mendidik santrè-santrè, dipasrahi putra orang, la èparèpot bân ana'na orèng. Ghi' ta' nemmo bhender. Ghi' sala malolo, betul? Kita ghi' sala malolo. Almarhum Ki Hafadhah, guru kita, ghuruna kaulâ bân sampèyan, sè samangkèn ka'dinto dihauli. Di masa hidupnya bânnè pas nyaman malolo, bânnya' ujian, bânnya' fitnah, lerres, Pak? Musleh, alhamdulillah, possa. Kè Samsul, possa. Kèyaè sè laèn, possa. Pokokna mon ghi' odi' neng dhunnya, ndak bisa lepas. Oleh karena itu, èngghi, cora' ghi' bânnya' ghi' buru rabu. Bânnya' ghi' buru rabu. Ngèrèng, lèngghi. Ngèrèng, ya, torèn. Mangkana, oke, cora' ghi' rammè nèka. Torè maca shalawat ghâllu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Shalawatullah. Wes, pon. Nèka kennèng ghâbây perbandingan. Mangkana ghulâ, dulu pernah saya bertanya, kenapa Nabi itu lahir langsung yatim? Kemudian setelah itu piatu. Setelah itu, siapa yang merawat Nabi wafat. Bâdâ pendukung utama Nabi namanya Sayyidatina Khadijah. Wafat kèya. Andi' majhâdhi' Abu Thalib wafat jhughân. Dan lain sebagainya. Oh, nèka ma' musibah malolo. Ghulâ mikir, Nabi itu sebelum beliau diangkat menjadi nabi, beliau ka'dinto pengusaha sukses, entrepreneur muda sukses. Tapi ketika beliau sudah menjadi nabi, justru beliau memilih dhâddhi orèng sè mèskèn. Ghulâ mikir, arapa ma' mèlè mèskèn? Nèka adalah sebuah contoh teladan luar biasa. Kan sini kan? Nabi kan itu lahir yatim. Sampè' èdhâbuwi sareng Allah, "Alam yajidka yatiman fa'awa." Yatim. Karena napa? Karena dhâggi'ân ommat-ommat sè yatim nèka pas ta' putus asa, Pak. Dinah kok makè yatim ta' arapa, kok makè mèskèn. Jhâ' tang Nabi yatim. Tang Nabi mèskèn. Dhâddhi, pas andi' conto. Mon Nabi ngala' soghi langsung, ghenna' Nabi ka sapa engko' rèya? Kan sedikit kan? Perjuangan itu, pengorbanan dari Nabi Muhammad. Wis, kita lanjut. Oleh karena ka'dinto, dan ghulâ sareng panjhennengngan harus memahami bahwa hidup itu bukan untuk berenak-enakan, tapi hidup ka'dinto adalah memang untuk berjuang dan untuk pengorbanan. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamas sabirin. Apakah kalian sudah yakin, sudah menyangka akan masuk surga? Padahal Allah masih belum tahu di mana di antara kalian yang berjuang dan di mana di antara kalian yang sabar. Mènabi kèyaè jelas perjuanganna, pesantren sè ètinggal. Bâdâ, betul. Perjuangan-perjuangan neng Nahdlatul Ulama, jelas, bâdâ. Berjuang, iya, sabar, harus. Mon nyamana rèng berjuang, kodhu sabbhâr. Mon ta' sabbhâr, ta' bisa nyorot, nyorot. Karena orèng berjuang pagghun ta' nyaman. Adâ' rèng berjuang nyaman, ta' nyaman. Baik. Kèng napa? kèng tapè jhâ' nyorot. Kenapa? Nabi Muhammad ampon lebih awal berjuang dan Nabi Muhammad sabar. Oleh karena itu, Nabi Muhammad ka'dinto neng dâlem Al-Qur'an diceritakan nabi-nabi sebelumnya. Ècarèta'aghi Nabi Musa, ècarèta'aghi kadhi ponapa Nabi Isa, ècarèta'aghi nabi-nabi sebelumma, ècarèta'aghi Nabi Nuh, sampè' Allah adhâbu neng dâlem Al-Qur'an, "Wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak." Masing-masing cerita nabi sebelum kamu itu, Muhammad, aku ceritakan kepadamu untuk mengokohkan hatimu. Terus terang, kalau kita belajar masa lalu, mangkèn nèka nyaman mangkèn. Kèng na'-kana' mangkèn la manja ghâllu, nyaman ghâllu ghâru. Kaulâ bân sampèyan lambâ' mon ghi' ngajhi ka langghâr, ghi' langghâr, ghi' dâ' mosolla lambâ'. Mosolla rè kan anyar. Sè bâdâ rè langghâr lambâ'. Mangkana rata-rata orèng nèka dhâng-kadhâng ngoca' langghâr, betul? Pas sampè' èpadhâddhi jâ'-ghâjâ', "Bolehkah sholat di langgar?" Ya boleh, jhâ' sholat è langghâr. "Bolehkah puasa di langgar?" Ya ollè, jhâ' rèng apowasa è langghâr. Yang ndak boleh itu haji di langgar. Bolehkah haji di langgar? Ndak boleh. Mon haji ka Mekkah, jhâ' entar ka langghâr. Bhender? Makè la Ka'bah bânnya', Probolinggo bâdâ Ka'bah cè' rajâna. Ghi, bhender? È Sampang bâdâ Ka'bah. È Jrengngè. Èentarè bân Dulmawi. Bân matèngghâl entara ka Mekkah ca'na adhârâ'â, dâpa' ka Jrengngè. Pas ngoca', "Ka'bah kosong." Ma' ta' kosong, jhâ' Sampang. Woh, ta' bisa. Coba, kita dulu ngajhi ka langghâr, kan? Ngajhi ka langghâr. Sebelum maghrib mangkat lah. Sambi-nyambi Qur'an. Apa tugasnya? Ngessè'è jeddhing. Bânnè pas mècè' dhi-sanyo mon lambâ'. Betul? Weng. Sampè' possa lambâ'. Ghi' pasapowan sareng kiyaèna. Sala èpasapowan. Sala èpasapowan. Bânnè ghun èpasapowan malolo. Èponapa? Negghu' panjhâlin kiyaèna. Tar, mèra. Mangkèn, panjhâlin. Mon ta' mondhuk polè, polsek. Mangkèn nèka la nyaman ghâllu. Akhirnya apa? Orang tua, wali murid, mangkèn bânnya' manja. Ada sedikit-sedikit laporan, sedikit-sedikit laporan. Bâdâ tadâ'? Ah, ambuwi. Ambuwi. Sedikit-sedikit visum, sedikit-sedikit visum. Pas ta' tarèma, ambuwi. Mon ta' tarèma, ghâmpang, ajhâri dhibi'. Ambu pas jhâ' majâng empèyan. Ambu empèyan jhâ' ngano parao, ajhâri dhibi'. Ngajhâri ana' dhibi' nèka ngo' ngajhârâna ana'na orèng. Mon ana'na orèng èajhâri nonot. Èajhârin a, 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 a. Ba, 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 ba. Coba ana'na dhibi'. A, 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 a. Ba, ba. Attas. Ta' atoro' mon ana'na dhibi'. Tapè mon ana'na orèng, atoro'. Sulit loh mengajari anak kita itu. Kenapa? Karena kita memang sangat dekat. Kaulâ bân empèyan nèka cè' semma'an. Semma' bân sèra? Semma' bân ana', sehingga ngalem ana' nèka manja. Terutama sama ibu, manja. Oleh karena itu, ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan, ceramah saya pertama ini berisi, senyampang kita masih hidup, perbanyak berbuat baik untuk orang lain. Semoga bisa. Amin. Yang kedua, bilamana kita meninggal dunia tetap ingin dikenang oleh orang, kita harus punya ilmu. Kenapa? Karena ilmu ka'dinto, Bapak, adalah sesuatu yang bisa menutupi aib kita. Jadi kita punya aib, punya cacat, punya kekurangan. Maka yang bisa menutupi aib kita itu adalah ilmu. Kalau Sehingga ulama menafsiri tentang لباسا يواري سوآتكم itu adalah ilmu. Jadi, "يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا، ولباس التقوى ذلك خير." Jadi, baju yang bisa menutupi aib, èngghi ka'dinto ilmu. Ka'dinto pondok pesantren nèka. Ngghi, pondok pesantren nèka. Sini pondok pesantren. Mangkana pottrana panjhennengngan èpasakola ka'dinto, biar menutupi aib. Karena orang yang punya ilmu sudah tidak dibahas siapa ayahnya, siapa ibunya. Ghu-lagghu mon molja, tidak dibahas siapa ayahnya, siapa ibunya. Malah justru ayah ibunya akan mulia, harum karena tèngkana na' potona. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi, kan? Noro'-ro'om, kan? Oh, èngghi. Mangkana panjhennengngan, umpama panjhennengngan samangkèn ka'dinto adalah tani, asli tani, atau nelayan, asli nelayan. Dulu tidak pernah mondok, tidak pernah baca tulis, tidak tahu. Ngajhi Quran, ta' onèng. Pas èpamondhuk bân sampèyan ka ka'dinto. Èpamondhuk bân sampèyan ka pondok-pondok pesantren. Akhirnya anak kita menjadi orang yang berilmu, berakhlak mulia. Maka tidak bisa diragukan, nyamana ghulâ bân sampèyan pagghun èsarè bân orèng. Ana'na sapa, ro? Ana'na sapa, ro? Dan ternyata ketika anaknya nanti menjadi tokoh masyarakat, tidak bisa dibendung, orang tuanya akan dibacakan Fatihah bân orèng, èdu'aaghi bân orèng. Alhamdulillah. Ghulâ carèta, kiyaèna ghi' bâdâ mangkèn. Saya pernah diundang di Sumenep, ada acara haul bhuju' sedunia. Can ghulâ, apuh, majè' bro, majè' anu, arè padâ bân haul Bani Adam rè can ghulâ. Jadi, ghânèka, haul bhuju' sedunia. Cek, nèka insyaallah nèng akun Abuya Labib. Bâdâ ghânèka. Haul bhuju' sedunia. Ghulâ aghellâ' kèng neng-neng ghulâ. Huh, sapa'an bhuju'na rè can ghulâ. Jhâ' sadhunnyana. Kan rè-merrè jhâ' sakèng nèng Amerika bâdâ bhuju' èfatihai. Oh, bhuju' nèng London umpama. Wes, singkat cerita, saya ini dihaturi hidangan ramah tamah di rumah tuan rumahnya. Pas bâdâ tolèsan, nèng tiang tolèsan. Nyaman sanèka, tolèsan ghulâ ghi' enga'. Nyai Rahmati. Nyai Rahmati, ibunda Kè Kholil Yasin. Onèng Kè Kholil Yasin, kan? Kè sè dâri India, rowa. Kan dâri India, aku. Kan malolo adhâbu ponakanna Salman Khan atau Shah Rukh Khan. Karena ayah beliau asmana Marikan. Ya, kira-kira kan gitu. Jadi, Nyai Rahmati, ibunda Kè Kholil Yasin. Waktu ka'dinto, ibundana Kè Kholil Yasin baru wafat. Ternyata, kan itu jauh loh, Pak, dari kediaman Kè Kholil Yasin. Jauh itu. È ka'emma? Ru-bâru Sumenep. Kè Kholil Yasin, Kokop Bhângkalan. Harus melewati berapa kabupaten. Masuk Sampang dulu, baru Pamekasan, baru Sumenep. Jauh. Èfatèhaèn. Ummina Kè Kholil Yasin. Padahal, la ngartè sampèyan bahwa beliau bânnè pottrana kèyaè, sama seperti saya. Kan begitu, kan? Tapi ternyata, ummina èfatèhaèn orèng. Gara-gara pottrana andi' ilmu. Sudah, ndak usah cari contoh jauh. Wah, nyarè contoh jauh. Rèng parappa'na empèyan segghut ngèdingngaghi pidatona Kè Kholil Yasin. Èngghi, kan? Sowarana sè nyaman, rowa. Èngghi, saingan bân Valen. Loh, èngghi, kan? Saingan bân. Loh, panjhennengngan juga begitu. Masa kita tidak punya keinginan anak kita akan menjadi orang yang baik? Masa kita tidak punya keinginan anak kita menjadi orang yang dapat mengharumkan nama kita? Kan jelas punya keinginan. Masa bâdâ rèng towa polana malèng, pas ngoca' ka pottrana, "Sènga', yâ, Cong." Ambo ajhâk ngoca' senneng. "Awas, wè, Nak, ya. Saya ini pencuri. Kamu harus jadi rampok." Kan ndak mungkin. Rè kan rèng towa ghilâ nyaman ghânèka. Èngghi kan? Kan nggak mungkin seperti itu. Tapi kenapa kita sebagai orang tua, sè samangkèn ka'dinto sampèyan, mangkèn yang bukan siapa-siapa, terus kemudian nanti anak kita akan menjadi orang yang luar biasa, usahanya bagaimana? Karena memiliki cita-cita yang luar biasa, maka harus dibarengi dengan usaha yang luar biasa. Ya, mon cita-citana biasa, ya usahana biasa-biasa. Karena sampeyan ingin memiliki anak yang luar biasa, maka usahanya harus luar biasa. Betul? Èngghi, ingin meraih sesuatu yang luar biasa dengan usaha yang biasa-biasa, ya ndak bisa. Kalam fadhi, omong kosong. Nonsen. Ndak mungkin. Kalau menginginkan sesuatu yang indah, maka usaha kita harus kuat. Ya, mon terros dhâddhi rèng biasa, jadilah orang yang biasa-biasa. Kalau menginginkan permata, ya harus menyelam ke lautan. Kalau ndak mau menyelam, harus banyak uang. Betul? Tanpa harus kerja, tanpa harus berusaha untuk masuk ke dalam lautan, ke bahtera, tapi kita punya uang, beli. Ya, mon sampèyan terro dhâddhi orèng ana' sè biasa, nang-tennang bhâi è roma. Dâ' remma, madâteng. Beli, dâ' remma. Cari guru privat, ayo. Jhâ' rèsa biasa. Tapi untuk menjadi anak yang luar biasa, ayo jadikan kita orang tua yang usahanya luar biasa. Mondokkan, usahakan, tirakati. Lah, ini yang ndak ada sekarang. Yang sudah mulai kurang sekarang. Tirakati. Kalau hanya membelikan HP, banyak. Minta uang untuk beli sepeda motor, banyak. Tapi nirakati anak, nèka ta' patè, pon. Nirakati napa sè bâdâ? Arisan. Arisan. Terro ngennèng arisan, apasa. Terro ngennèng arisan, maca Fatihah. Terro ngennèng arisan, maca Quran. Tirakat untuk anak, ndak ada. Untuk dunia, tirakat. Supaya sugih, kaya, tirakat. Tapi untuk anak, enggak. Padahal, Bapak, kalau kita pikir-pikir, yuk kita pikir sekarang, harta yang banyak jangan dibandingkan dengan punya anak yang saleh salihah. Karena punya anak yang saleh salihah itu tidak bisa ditukar dengan uang berapapun. Ta' lè cengngeng. Kèr-pèkkèran. Iyâ. Anak, kita punya anak tiga, bisa saja punya anak 3.000 loh, Bapak. Anaknya tiga, bisa 3.000. Kenapa? Masing-masing anak punya pesantren, santrinya 1.000. Betul? Masing-masing anak punya pesantren, santrinya 1.000. Apa yang dilakukan oleh anak berupa kebaikan, kebaikan itu langsung tembus walaupun tidak dikhususkan kepada kedua orang tua yang sudah meninggal dunia. Intifa'ul walid bi'ibadatil maulud sawa'un wahaba thawabahu am la. Orang tua langsung bisa mengambil manfaat ibadah anaknya yang masih hidup, dikhususkan tidak dikhususkan, langsung sampai. Mon ta' parcajâ, matè. Iyâ kan, mon ta' parcajâ, jhâ' la bâdâ kabhâr ghi' ta' parcajâ. Matè. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, Kiai Hafadzah mengharumkan masyarakat è ka'dinto onèng kabbhi. Kita merasa berhutang budi kepada beliau almarhum. Maka sesepuh beliau merasa terangkat derajatnya. Kenapa? Karena semua apa yang dilakukan oleh beliau berupa kebaikan-kebaikan yang ditanam ketika beliau masih hidup, langsung sampai kepada kedua orang tuanya. Allah, betapa bahagianya. Kèng sè rèpot san abâ' nèka matè, pas satarètanan, pas atokar kabbhi. Anapa? Arebbhuwân sangkol. Sè èsarè napa? Sertifikat. Betul? Kita kan itu agak berharap-harap cemas loh, Bapak, kalau kita meninggal dunia. Anak-anak kita ini semuanya akan nahlili kita apa ndak? Gitu. Apa akan mengirim pahala atau ndak? Sè rèpot ini kan apa? Khawatir kita kan itu ketika sudah meninggal dunia, melihat tingkah laku anak kita kan itu teppa' andi' ta' kelakuan sè ta' kena-kena. Kita kan paham bahwa amal perbuatan orang yang masih hidup itu kan ditampakkan kepada orang-orang yang sudah wafat. Èngghi kan? "Inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum wa asyairikum minal amwat." Amal kalian itu, wahai yang hidup, ini ditampakkan kepada orang-orang yang sudah wafat dari famili-famili kalian. Kalau baik, mereka bahagia. Allah, semoga bisa menampilkan yang baik-baik. Amin. Ya Rabbal Alamin. Saya mohon maaf, kaulâ kenapa mengambil jadwal agak awal? Binè kaulâ sakè', èsambi ka dokter, samangkèn di Surabaya. Mendadak, Pak. Mendadak di MRI. Semoga nanti penyakitnya tidak serius. Karena di Pamekasan, setelah dikonsultasikan kepada dokter spesialis, penyakitnya tidak terdeteksi. Jadi harus dibawa ke Surabaya. Janjian kaulâ kol 4 sore. Mangkèn ka'dinto ampon kol 2. Nèka bânnè è Sorbhâjâ. Jadi harus mendampingi. Kan, bah, ngala' nyamana malolo. Kono èngghi kan. Ya, makè sasossana harus didampingi, jhâ' ngala' nyamana malolo. Ini nyamana suami siaga nèka nyamana. Èngghi kan? Yes. Lanjut ghâllu ghi. Sebentar. Mon sakejjhâ' ghâllu nèser. Polana sè ngonjhâng lèbât abit. Èngghi, tako' cocok modâ ro. Ya kan nèser, ya, nèser. Wes. Kagu nèser kan. Sudah berapa menit, YouTuber? 35. Ya, 35. Tenang. Selanjutnya, kalau kita ketika masih hidup ingin tetap dikenang, maka kita harus dermawan kepada orang. Dermawan nèka ta' kodhu pèssè. Ta' kodhu pèssè. Dermawan itu bisa tenaga. Satu contoh, alumni pondok pesantren sè bâdâ è ka'dinto kènto. Sampèyan mon èkoca' terro dermawan ka pondok pesantren, kalau tidak punya uang, persembahkan tenaga untuk pesantren. Kalau tidak punya semua itu, persembahkan anak Anda untuk mondok di sini dan sekolah di sini. Supaya apa? Supaya bersambung. Karena terus terang, banyak saat ini santri yang sudah mulai tidak bersambung dengan guru-gurunya. Bener? Katan guru kaulâ, telepon guru kaulâ. Santri itu kalau masih bersambung dengan gurunya, persis layang-layang yang masih belum putus dari talinya. Bisa dikendalikan. Dari angin kan, bisa dikendalikan. Kèng nèka mon pas putus dari talinya, èambi angin. Èghulès bân angin. Mangkana mangkèn ka'dinto, banyak dan seringkali kita melihat bagaimana perilaku alumni sè ka'dimma ka'dinto sangat ta' ngarghâin dâ' ka sadhâjâ guru-guruna. Bâdâ bhâsa nèka ghulâ sè ta' setuju. Ghulâ ghi' buru acerama neng sekitar Sidogiri kan. Ghulâ mator kan. Yang alumni itu hanya ada alumni pesantren. Kalau alumni santri tidak ada. Mon alumni pesantren, bâdâ. Kèng mon alumni santri, tadâ'. Ghulâ palèng ta' setuju mon pas bâdâ na'-kana' ngoca' sapanèka, "Aro lambâ' tang ghuru." Apa? Satèya. Dhâddhi ghuruna sè lambâ', satèya. Sapa? Orèng dâ' nèka. Ndak ada mantan guru itu, ndak ada. Guru dan murid itu hubungan emosionalnya sampai nanti, lagghu sampai akhirat, ghulâ bân sampèyan. Dzurriyah itu kan ada dua, Pak. Bu, dzurriyah ini ada dua. Bâdâ dzurriyah bin nasab, bâdâ dzurriyah bis sabab. Dzurriyah bin nasab, Ana', cucu, cicit. Mon Madhurâ, lanjhângan polè. Ana', kompoy, pèyo', kerpek, gerubak. Mon Madhurâ, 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 Madhurâ. Yâ, jhâ' ghulâ dâri Madhurâ. Ana', kompoy, pèyo', kerpek, gerubak. La, bâbâna gerubak ghâllu ta' tao. Apa aghulu napa? Ghulâ ta' tao. Saporana ta' tao. Nèka. Dhâddhi berarti nèka eppa'an nèka mon dâri gerubak berarti Abul Khamis. Ayah kelima. Lagi Abul Khamis. Dhâddhi, ana', kompoy, pèyo', kerpek, gerubak. Itu namanya dzurriyyah bin nasab. Bâdâ dzurriyyah namanya dzurriyyah bis sabab. Dia memang secara biologis bukan apa-apanya. Tapi secara ideologis dia adalah ayahnya. Sèra? Ghuru bân morèd. Ghuru, morèd. Maka, murid itu adalah anak dari gurunya. Guru itu adalah ayah dari muridnya. Ndak bisa dihilangkan. Kamma bisa maèlang eppa', mayu, potro tawa. Aro lambâ' tang eppa' ro. Bâh, satèya. Betul? Iya. Guru tetap guru. Terus kemudian, bâdâ polè, ghulâ sè ta' setuju. Kan saya berguru sama ayahnya, sekarang sudah anaknya. Bo, bo, bo. Sampè' sanèka, ghulâ mon ka eppa'an ghulâ ghuru, kèng mon ka ana'an bhunten. Nèka pappa'an ta' kaè rèng-orèngan nèka, nèka. Ka bâbâ nèka tetap gurunya, tetap kita harus hormat. Kan guru ada tiga, kan? Guru ada tiga. Ghuruna dhibi', ghuruna eppa' embu', ghuruna ana'. Ghuruna dhibi' tetap dihormat. Guru ayah ibu kita tetap juga kita harus hormat. Guru anak-anak kita juga harus dihormat. Nèka mangkèn lucu, loh. Wali-wali santri nèka lucu, wali-wali murid. Kadang sering ngritik gurunya anak. Betul? Bânnya' ta' bânnya'? Sering ngritik. Kalau kritiknya kritik membangun, ngèrèng. Tapi kalau kritiknya kritik, napa polè bânnè kritik, pas fitnah, tolong jhâ' ghu-raghhuwaghin, ana'na tako' ta' ollè èlmo manfaat. Yang punya tugas memberikan pendidikan itu bukan guru, tapi kita sebagai orang tua. Tapi karena kita tidak mampu, maka kemudian dihandle oleh para guru. Sebenarnya kita harus berterima kasih kepada mereka. Sifat manusia itu adalah orang yang selalu ingin mengabdi kepada orang yang memberikan kebaikan. Karena al-insan abdul ihsan, ay abdu man ahsana ilaihi. Jadi manusia itu sebenarnya adalah kaula, hamba dari orang yang berbuat kebaikan. Jadi ghulâ bân sampèyan nèka sèra bhâi, mon sè aberri' kabhâghusân, nèka pagghun ngabdi. Torè mon ta' parcajâ. Ini maaf ya. Sekedar curhat. Curhat. Cinta pertama bagi anak perempuan itu adalah ayahnya, mon ta' andi' lakè. San andi' lakè, èlang ayahnya. Èlang, èlang, èlang. Pagghun lakèna pagghun. Lakèna sakè', bapa'na sakè', ta' kèra entar ka bapa', pagghun lakèna. Padahal lakèna ghun ngen-pelengngen sakonè', bapa'na la sakè' sara. Sarè tanya'aghi, ma' ta' entar ka bapa'na, lakè sakè', èlang. Jadi, kenapa istri itu lebih memilih suami? Karena menganggap yang berbuat baik saat ini adalah suami, bukan ayah. Padahal sè abiayai molaè lambâ' ayah. Èlang, èlang. Bersiap-siaplah, wahai bapak. Ketika anak perempuan Anda sudah mulai menikah, berarti Anda siap-siap ditinggalkan. Walaupun secara fisik masih bersama sampeyan, tapi dalam hati mereka sudah hampir tidak ada nama sampeyan. Yang ada adalah suami. Betul? Ah, kalau bener? Ah, wis. Ken, kaulâ matora. Jadi, orang-orang itu, dzurriyyah itu, dzurriyyah bin nasab dan dzurriyyah bis sabab, itu nanti akan tetap punya pengaruh. Punya pengaruh. Satu contoh. Bila mana di antara beliau-beliau ketika meninggal dunia diselamatkan oleh Allah dan ternyata masuk surga, amin. Kemudian beliau-beliau itu bertanya, "Mana sesepuh-sesepuh saya? Mana anak-anak saya? Kok saya lihat tidak ada?" Kemudian Allah menjawab, "Innahum lam yudriku ma adrakta." Mereka itu tidak mendapatkan apa yang kamu dapatkan. Kemudian orang tersebut tegas menyatakan kepada Allah, "Ya Rabb, inni amiltu li wa lahum." Ya Allah, saya berbuat baik itu bukan untuk diri saya sendiri, tapi saya berbuat baik li wa lahum, untuk saya dan untuk mereka-mereka yang saya sebut. Akhirnya apa? Akhirnya Allah memerintah kepada malaikat, "Kumpulkan orang-orang yang dia sebut untuk sama-sama masuk ke surgaku." Allah, amin. Kè Hafadhah maso' sowarghâ, empèyan termasuk kèya. Mandhâr èsarèya bân Kè Hafadhah. Kèng amin malolo ta' cokop. Ta' cokop. Kenapa? Kita itu bisa dibantu bila mana satu server. Satu server, satu frekuensi. Mon ta' padâ, ta' bisa. Kiai, ghulâ, saya kiai. Pak Kiai adhâbu, "Arapa, ayo?" "Bantu saya, Kiai." "Apa bilân kakè salala ta' abhânto tang pesantren èfitnah tok." Burung. Tapi kalau kita, dalam hati kita bersambung, rohani kita bersambung, terus fisik kita juga bersambung, sering bantu-bantu pesantren yang ada di sini. Insya Allah, kalau Kiai Hafadhah ditinggikan derajatnya, kita juga ikut selamat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Para santri juga begitu. Para santri yang mondok di sini, yang sekolah di sini, jangan hanya bisa mengandal-andalkan dan mengelu-elukan almarhum, tapi tolong, apa kira-kira yang bisa ditiru dari almarhum? Apa perjuangannya? Apa kesabarannya? Apa kegigihannya dalam berjuang? Tolong ditiru. Kenapa? Karena berarti kalau kita melanjutkan dari apa yang dilakukan oleh almarhum, berarti secara tidak langsung kita sudah mendoakan almarhum. Karena amal baik yang kita lakukan juga almarhum pasti ngaollè. Ah. Mangkana manakib beliau, kiai yang masih hidup itu sekarang, kiai sudah wafat, pas bâdâ trè-santrèn masih hidup, manakibnya beliau yang sudah wafat ini, tolong ditulis secara rapi, supaya santri-santri baru dan murid-murid baru bisa membacanya dan bisa meniru apa yang dilakukan oleh beliau. Karena saya yakin generasi yang lama itu jasanya dan pangkatnya lebih tinggi daripada kita-kita. Anapa? Karena ghulâ bân sampèyan mangkèn nèka odi' nèng è zaman sè ampon ta' èpangghi kadhi napa mangkèn. Torè ghulâ tanya ka sampèyan, jâwâb jujur. Bâdâ mangkèn ana' bângal ka rèng towana? Sip. Jawaban telak. Langsung bânnya'. Bisa saja yang menjawab itu adalah korban. Bâdâ'â mangkèn red-morèd sè bângal ka ghuruna? Possa. Full. Èngghi? Mana engkèn kali? Bâdâ'â mangkèn pasangan, dâremma rèya. Dâremma rèya. Pasangan satu sama lain saling melanggar, tapè ta' èkataowèn, bâdâ tadâ'? Bâdâ'â mangkèn saling mengkhianati? Tao, bânnya' kabbhi. Kèngèng. Adhu, tao, ta' tao. Aduh, tao. Ya, mon la sapanèka kabâdâ'ân nga' nèka, berarti jhâ' sakèng najis nèka mangkèn sulit dihindari. Betul? Betul. Tapi maaf, bânnè pas ma'fu. Dhâggi' pas ma'fu. Kan mon najis sulit dihindari kan ma'fu. Li umumil balwa ma'fu. Arè bânnè pas jhâ' padâ bân jârèya ma'fu, ta' arapa jhâ' èkowa dhâggi', Pak. Jangan. Artinya apa? Memang sekarang hidup di satu kehidupan yang semakin mon sanyama maksiat, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tampa' mangkèn. Maka bila mana ada banyak musibah yang terjadi, samangkèn panèka, jangan menyalahkan siapa-siapa. Salana ghulâ bân sampèyan. Betul? "Idza dhahara zina war riba fi qaryatin qad ahallu anfusahum, qad ahallu bi anfusihim adzaballah." Bila mana zina dan riba sudah tampak di satu desa, berarti penduduk desanya sudah mendaftarkan diri untuk mendapatkan azab Allah. Kelakuan sè duwâ' nèka mangkèn di mana-mana ada, betul? Orèng mabudhuwân pèssè, bâdâ tadâ'? Full. Full. Mon parlo pèssèna merdhiyân bân binèna. Binèna ta' andi' ana', pèssèna abudhu malolo. Full. Bânnya'. Sakalangkong. Berarti walaupun salah, jujur. Riba bânnya'. Zina bânnya'. Aduh. Aduh. Waduh, saling tompa'. Nèka bâdâ sè cè' jelas nèng ya, Dok. Saling tompa'. Wuh. Ya Allah, alhamdulillah ghi, campur innalillah, bâdâ kabbhi kanto nèka. Wis, ayo kita berdoa. Semoga masih diselamatkan oleh Allah. Dan semoga masih diberi kekuatan untuk bisa kembali kepada Allah. Semoga kita bisa sadar. Amin. Ya Rabbal Alamin. Paling akhir, apa? Anu, jhâ' la para' sajhâm, ya. Iyâ, 50 sudah. Hah? Korang? Yâ, ghu' lako, lè, Ka'. Nang-tennang, Ro. Zur ghibban tazdad hubban, Ro. Bertemulah jarang-jarang biar bertambah cinta dan kasih sayang, deh, Ro. Wes, sudah 50 menit, 10 menit lagi. Paling akhir. Paling akhir, kaulâ matora ka panjhennengngan. Kita ini sanyampang masih diberi nafas. Bâ'ân mangkèn nèka Ramadan ampon korang 15 arè. Kan nèka kan? Nanti malam nisfu Sya'ban kan? Kita minta kepada Allah, semoga umur kita masih sampai ke Ramadan. Tapè makè dâpa', iyâ padâ dâ' ghunana kèya mon ta' apasa. Jadi, kita tambahi doa, semoga diberi kekuatan untuk bisa maksimal ibadah di bulan Ramadan. Amin. Kaulâ bâdâ sè patoro'a ka sampèyan. Maaf, bukan menggurui, hanya sekedar pengalaman. Mungkin ini nggak kayak gitu. Hati-hati berteman dengan seseorang di kala bulan Ramadan. Rawan, Pak. Rawan. Bâ'ân la apasa, pas sampèyan nemmo kanca, pas kancana sanèka, "Mayu mon ambu, ayu." Sampèyan mangoca', "Saporana." Ta'. Adi budina kancana sampèyan pas ngoca', "Mara raya è dinna' engko' andi' bârung langghânan dinna'." Ajâriyâ ta' kèra temmo jâ, è adâ' notop, maso' di-budi jâriyâ. Sundel bolong jâriyâ. Sampèyan mangoca', "Jâ, saporana." Pangoca' kènè' ka kancana. Mara èbâjârna, nasèna èbâjârna, kopina èbâjârna, bân ko'-roko'an. Jâ. Arapa? Tako'. Tako' apa? Tako' dhusa. Dhusa mon ta' apasa. Pangoca'. Mara ko' sè nangghunga. Yâ mayu ayo. Lah nèka gara-gara kan? As-sahibu sahibun. Teman itu menarik, Kak. Najjhâ'. Makanya ada doa kan dalam Al-Quran itu, Salah satu doa yang selalu dipanjatkan oleh ibadur Rahman di dalam Al-Quran itu adalah, "Walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Shadaqallahul adzim. Amin ya rabbal alamin. Apa qurrata a'yun? Salah satu penafsiran menurut ulama tafsir, salah satunya adalah, "Wa la yajurruna alaina al-jara'ira." Anak-anak kami itu tidak menarik kami, tidak menyeret-nyeret kami untuk berbuat maksiat. Apa ada anak yang menyeret kita berbuat maksiat? Ada. Apa? Anaknya meminta sesuatu, kita tidak mampu. Akhirnya kita melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah. Yang penting bisa memberikan apa yang mereka minta. Hati-hati. Embiyan nèser bân mamanja bhidhâ'aghin. Nèser, manja. Padâ bân na'-kana' pondhuk kanto. Sampèyan jadi wali santri, jhâ' dhâddhiyân wali santri sè nèserran. Dhâddhi wali santri sè èman. Anan, ambuwâ ko, Pa'. Ambuwâ. Ambu, mon ta' èpabelli ngemmèng kon dâi nembâ. Ta' mencol, Pa'. Dhânèpon, "Ambu, Na', ambu, Na', ambu, ta' arapa, apa? Kèng jhâ' molè ka roma, yâ." Gitu. Terros bâdâ orèng neggur, "Sampèyan ta' nèser ghi ka ana'na ghi." "Bânnè ta' nèser, kèng ghulâ èman." Mon samangkèn, "Ambu, Pa', ambu, Na', ambu, Na'." Ibun mah ngoca', "Ambu, Na', ambu, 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 ambu." Ko' ta' tega ngabâs bâ'ân. Eh, Bapak, mangkèn ini ndak sama seperti dulu. Kalau dulu tegas loh, Pak. Sehingga ada tahapan-tahapan ketika mendidik anak itu kan ada tahapan-tahapan. Dari umur 8 sampai umur 14, dari umur 8 tahun sampai umur 14, itu ditanamkan disiplin. Disiplin ongghu mon lambâ', eppa' embu' ghulâ bân sampèyan kan disiplin. Èngghi kan? Ayo pasa. Maghi kita kuat. Ayo pasa. Kan begitu kan? Ayo sholat. Sanèka mon lambâ', mon mangkèn jhâ' bhunten. Atanya bân marè abhâjâng, Jong. Jarang mangkèn. Anapa? Saporana, jhâ' padâ ta' abhâjâng. Mangkana, sè hadir mangkèn, ya. Ayo, bismillah. Omor dhâr dâpa' ka Ramadan. Maksimal ibadah bulan Ramadan. Amin. Sè lambâ'-lambâ', ampon. Tèghâl. Yang dulu-dulu, mangkèn torè buka lembaran baru, menjadi orang yang lebih baik ke depan. Amin. Ingin kembali kepada Allah. Maaf, ada orang sering menangis karena Ramadan meninggalkan. Itu salah. Ketika Ramadan meninggalkan kita, jangan tangisi Ramadan. Kenapa? Karena Ramadan pasti kembali. Setelah bulan Sya'ban pasti ada Ramadan. Tapi yang perlu ditangisi bukan hilangnya Ramadan, bukan pulangnya Ramadan, tapi yang perlu ditangisi, bisakah kita bertemu dengan Ramadan lagi yang akan datang? Ngètèk. Ngètèk. Tako' bâ pengumuman di masjid. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ampon atèngghâl omor samangkèn jhughân dengan tenang. Ta' abuk-gelubuk, kan. Duh, dârem. Sella matè, pamènta. Ghulâ kor pabâli. Kor pabâli odi' polè, kor odi' polè, abhâjânga? Ta' bisa la. Asadhâka'a, ya Allah, kor pabâli polè? Ta' bisa. Mon la matè asadhâka dâ' remma. Sapa sè sadhâkana? Sampèyan tao ndak? Yang diharap kita bertemu, padahal beliau sudah wafat, kan cuma Nabi Muhammad. Sampèyan ketika marhaban, "Marhaban, ahlan wa sahlan, selamat datang, selamat datang." Nabi Muhammad, jhâ' sakèng pas tapangghi ongghu, èrakkep bân ghulâ bân sampèyan ta' kèra tako'. Betul? Acabis ghulâ bân sampèyan ta' kèra tako'. Betul? Kèng mon laènna, ellu' ghâllu. Pas sampèyan entar ka kobhurrâ eppa', entar ka kobhurrâ embu', pas petteng lampu, brek, ngereset rè, kè. Mundur, padahal kobhurrâ eppa'an. Maka oleh karena itu, oleh saya menganggap bahwa satu nikmat ada alam gaib rè nikmat, ya. Mon pas peddhâng kabbhi, pelengngen ghulâ bân sampèyan. Ngolok salam ka embu' sè sobung omor. "Assalamualaikum ya ahlal kubur, minal muslimin wal muslimat." Pas jawab, "Waalaikumsalam." Bârâs, Cong, mon ta' buru ghulâ bân sampèyan. Sehingga Allah menjelaskan, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akum minas salihin." Kata Allah, "Ayo sedekahkan sebagian dari rizki yang Aku berikan padamu sebelum datang kepada kalian tuh mati. Kalau sudah mati kamu bilang, 'Ya Allah, kok mati sekarang? Tolong tunda ya Allah.'" Sih, tunda ada remma. "Tolong tunda ya Allah. Kalau ditunda saya akan bersedekah. Kalau ditunda saya akan menjadi orang baik." Ta' bisa, Pak. Abâ' ta' abâli, fitnah bân orèng. Èfitnah, padahal ta' abâli, èfitnah bân orèng. Arapa? Malao', dhâddhi. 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 Dhâddhi apa? Pocong. Mè' temmo. Tang tellor èlang. Ma' bâdâ coba rèng matè odi' polè ajhâmo tellor. Nèka abâ' kita ndak kembali loh, difitnah. Makanya, ayo, mumpung masih hidup, bismillah, kita harus menjadi orang baik. Semoga kita ditakdir menjadi orang baik. Dan semoga kita nanti akan berkumpul dengan orang-orang baik di tempat yang sangat baik, yaitu surga Allah. Al-Fatihah. Mohon pamit pada semua yai yang hadir, saya ndak bisa mengikuti sampai akhir karena istri saya sakit dan saya harus mendampingi istri ke rumah sakit. Doakan semoga cepat sembuh. Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.